Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Sebelumnya izinkan Al-Fakir untuk menyampaikan segala kehormatan dan segala penghargaan sebesar-besarnya kepada guru kita semua, Al-Ustaz Abdul Rauf bin Sirajuddin. Semoga beliau dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala umur beliau dalam ketaatan dan keridhaannya Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga apa yang kita dengarkan sebelumnya bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa Al-Fakir menyampaikan segala kehormatan bagi seluruh jamaah Majelis Alia yang telah berkenan hadir di majelis ini. Segala puji syukur pada hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kepada baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita masih berada di dalam penghujung bulan Zulqa'dah, yang mana bulan ini termasuk daripada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam firman-Nya, Inna iddatas syuhuri indallahi isna asara yawma fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ardh. Yaitu ada 12 bulan, di dalamnya 4 bulan yang Allah muliakan. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari wa Muslim, salah satu mutawaliyat, jadi 3 bulan yang berturut-turut. Apa itu? Yaitu bulan sekarang, bulan Zulqa'dah, kemudian bulan Zulhijjah, dan bulan Muharram. Yang terakhir yaitu bulan Rajab. 4 bulan. Sehingga berkata Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, barang siapa yang ingin melatih menjauhi daripada kemaksiatan, maka dilipat gandakan pahala baginya, khususnya pada bulan ini. Kemudian alhamdulillah pada bulan ini, bulan yang penuh barokah ini, kita bisa berhadir. Allah telah meridhoi kita untuk bisa menghadiri majelis yang penuh barokah ini. Alhamdulillah juga Allah telah meridhoi kita untuk mendapatkan daripada fadilahnya untuk menghadiri majelis yang seperti ini, yang mana dikatakan huwa afdalu min salati alfi rakaah wa iyadi alfi marid wa suhuri alfi janazah. Menghadiri majelis yang seperti ini itu lebih afdal daripada sholat 1000 rakaat, lebih baik daripada menghadiri atau menziarahi 1000 orang yang sakit, dan juga lebih baik daripada menghadiri 1000 jenazah. Masya Allah, butuh berapa hari, butuh berapa minggu kita untuk melakukan amalan tersebut. Sehingga Sayyidina Habib Umar bin Muhammad bin Habis berkata, idza qabila minka majlisan wahidan nafa'aka fil hayat wa inda wafah wal auladika wa usratik. Jikalau satu kali kita menghadiri majlis diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya sekali majlis saja kita hadiri, bukanlah berkali-kali. Masya Allah, sampean sudah berapa kali menghadiri majelis ini? Maka bagaimana jika Allah menerima dengan kita menghadiri majelis seperti ini hanya dengan 1 kali? Nafa'aka fil hayah. Maka fadilah ini bermanfaat bagi kita dalam kehidupan kita ketika kita wafat, dan juga pada anak-anak kita dan keluarga kita.
Dan pada majelis yang kali ini kita telah membaca zikir Ratibul Hadan, yang mana dikatakan az-zikru maksudul ibadah. Segala ibadah yang kita amalkan seperti berpuasa, sholat, berzakat, itu semua tujuannya yaitu untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqimis sholata dizikri. Dirikanlah sholat untuk apa? Untuk mengingatku. Maka janganlah kita hanya memaknai, mengartikan yang namanya zikir ini hanya dengan lisan saja, akan tetapi juga dengan pikiran, itu untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka menegur juga untuk bagi orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu Shahibur Ratib Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau berkata, al-awrad la tanfa'u illa ma'ad dawam wa la tu'athir illa ma'al hudur. Wirid-wirid dan zikir-zikir itu tidak akan bermanfaat kecuali dengan mengistiqomahkannya. Maka termasuk sampean mengistiqomahkan untuk menghadiri majelis seperti ini, termasuk daripada ad-dawam, terus menerus untuk mengistiqomahkan bacaan khususnya Ratibul Hadan. Dan juga kata beliau, wala tu'athir illa ma'a hudur. Tidak akan membekas pada dalam hati kita, tidak akan membekas dalam kehidupan kita kecuali dengan menghadirkan bacaan tersebut pada hati kita. Maka bagaimana agar kita tahu dalam menghadirkan bacaan tersebut dalam hati kita? Salah satunya dengan membacanya. Janganlah hanya orang yang memegang mic saja yang baca, akan tapi kita pun turut membaca zikir tersebut. Kemudian memahami apa daripada makna zikir tersebut. Dan terakhir yaitu hendaklah jangan lalai dalam baca tersebut, yang mana ketika kita baca akan tapi pikiran kita lain. Maka bagaimana bagi orang yang ketika membaca hatinya lalai, pikirannya kemana-mana? Maka jawaban dari tersebut terusannya daripada kalimatnya Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau berkata, wa amma kasratul awradi ma'al ghaflati wa duf'ati wa qillatil huduri fanafhu qalil. Adapun orang yang berbanyak membaca zikir akan tetapi hatinya lalai, hatinya kemana-mana, sedikit dia daripada menghadirkan hatinya kepada zikir tersebut, maka apa? Manfaatnya sangatlah sedikit. Maka dikisahkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau termasuk daripada orang yang ahli berzikir. Ketika beliau ingin masuk ke dalam kamar mandi, beliau meletakkan suatu batu dalam bidah beliau agar tidak terus-menerus mengingat Allah SWT, berzikir kepada Allah SWT ketika masuk ke dalam kamar mandi. Kemudian ketika beliau keluar dari kamar mandi, beliau lepas batu tersebut dan beliau meneruskan bacaan zikir-zikir yang beliau baca sebelumnya. Itulah daripada orang yang ahli zikir. Ketika seperti firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha dzikran katsira fasabbihuhu bukratan wa asila. Maka pernah para sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, apa sih patokan daripada banyak membaca zikir? Maka apa jawabannya Rasulullah SAW? Perbanyaklah berzikir kepada Allah SWT sehingga orang munafik mengira kita orang gila. Maka semoga mungkin ini saja yang dapat saya sampaikan.
Semoga kita dijadikan oleh Allah SWT daripada orang yang ahli berzikir, dan semoga Allah terima amal ibadah kita semua. Amin ya rabbal alamin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.